Halo guys, ketemu lagi dengan saya di Teknik Medan. Kali ini saya akan membuat tutorial tentang perbaikan mesin cuci Samsung. Dia error mengeluarkan kode OE dan IE Samsung. Jadi langsung saja, jangan kemana-mana, ikuti terus channel-channel Teknik Medan. Kali ini saya akan membuat tutorial tentang perbaikan mesin cuci. Jangan lupa like, comment, and share, dan tekan tombol subscribe. Hai guys, kali ini saya akan membuat tutorial untuk perbaikan mesin cuci Samsung tanpa dihidupkan. Dia hidup sendiri, mengeluarkan kode OE. Sudah kita matikan, kita hidupkan. Hidup dia normal, terus mengeluarkan kode IE. Dia pun langsung buang, air tidak masuk. Kedudukannya bermasalah, mengeluarkan kode IE. Langsung saja kita cari kerusakannya. Pertama-tama kita buka dulu ini penutup belakangnya. Kita lihat ada yang dimakan tikus. Aman, kabel-kabel instalasi tidak dimakan tikus. Kemudian kita buka yang penutup atasnya, program tombol-tombolnya. Ternyata aman guys, nggak ada digigit tikus. Kita tutup kembali sementara, terus kita coba ganti ini dulu guys, water levelnya kita ganti dulu, karena tahu rusak dia kan. Cari kita pasang lagi, kita tes ya guys, cocok dulu. Guys, ternyata normal guys. Ini kita beroperasi, tidak error. Kita coba spin. Kita coba spin. Ternyata normal guys. Itu guys, berarti kerusakannya itu water level. Kita ganti mesin cuci Samsung yang Android, mesin cuci lama ya, Samsung dihidupkan, dia hidup sendiri, mengeluarkan kode. Dihidupkan, dia mengeluarkan kode juga yang berbeda dengan kode IE. Jadi kerusakannya itu water level ini guys, perbaikan
saya. Jangan lupa like, comment, dan share, dan ikut tombol subscribe. Terima kasih.